Selamat malam buat teman-teman semua. Di sini saya akan mereview obat anak-anak kalau batuk parah, batuk akut ya. Yang sudah berbagai obat dicoba tidak sembuh, bisa menggunakan ini. Ini saya kurang tahu kalau bahasa Indonesianya. Tapi ini kalau bahasa Lampungnya jarangawai ya. Nah, dia tumbuhnya kayak di batu-batu napal yang lembab atau di batu-batu yang tebing itu tumbuh seperti ini, akarnya seperti ini, seperti ini, daunnya seperti ini teman-teman. Ini jarangawai namanya teman-teman kalau bahasa Lampung. Dicuci bersih sama akar-akarnya, bersih bener, direbus ya. Ini obat tradisional di Lampung, khususnya di Krui. Sekali lagi bagi yang punya anak-anak batuk, udah ke dokter nggak sembuh, ke bidan nggak sembuh, dia direbus. Nanti airnya seperti ini teman-teman, direbus. Nah, ini ampasnya direbus. Cara rebusnya begini teman-teman. Kira-kira kalau dari takarannya air mentahnya segini, nah direbus sampai dia surut, tinggal segelas lagi, hilang 50% ya, sampai kental. 2 gelas ini. 2 gelas ini jadi segelas ini. Nah, teman-teman ya. Ini berhubung anak saya batuk udah ini lumayan batuknya. Ini rata-rata orang Krui, orang Lampung, rata-rata tahu teman-teman ya. Ini jarangawai namanya. Tapi saya selintas kayak melihat kayak tumbuhan ini ya, apa? Aquascape itu ya. Kayak tumbuhan aquascape yang low CO2 ya. Apa namanya itu? Seriusan teman-teman. Maka saya pertama kali ngelihat ini kok kayak ya. Dia kayak ada umbinya juga teman-teman. Kayak ada umbinya juga, ada batangnya tuh. Ada kayak buahnya juga seperti ini. Nah, ya tuh. Dia tumbuhnya di ini teman-teman. Ini bekas dia nempel di napal-napal, di tebing-tebing, dekat-dekat air yang lembab ya teman-teman. Nah, seperti ini. Jarangawai namanya teman-teman. Obat batuk paling ampuh ini, airnya diminum. Insya Allah ya, insya Allah teman-teman.